Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte General Mobile ZM serisinde nasıl kendi müziğinizi telefon zil sesi yapmanızı göstereceğim. Arkadaşlar normal kendi müzikleriniz zil sesi yapılamıyor. Bir uygulama indirmeniz gerekiyor. Ve uygulamada dosya yöneticisi o. Dosya yöneticisi, evet. Bunu indiriyoruz. Ben de bununla beraber bir uygulamada otomatikman iniyor. Onda hiçbir sorun yok. Evet, inmesini bekleyelim. Hızlı iniyor zaten. Evet. Bekleyelim. Bunu indirdikten sonra direkt kuruluma kendi geçiyor zaten. Bekliyoruz. Evet. Bekliyoruz. Az kaldı. Evet, indi. Evet. Evet, aç diyoruz. Zaten burası fazla bir işe yaramıyor. Evet, buradan. Evet. Şimdi telefonun kendi ayarlarına girip burada ses, telefon zil sesi deyip burada dosya yöneticisine tıklıyoruz. Her zaman değil, çünkü yapamayabilirsiniz. Buradan seçiyorsunuz. Diyorum mesela yanlış yere tıkladık. Evet, bakın böyle oluyor. Nerede? Evet. Müzik. Evet, müziğe tıklıyoruz. Bu klasör boş diyor. Normal. Arkadaşlar buradan işlemi bulmak için Bluetooth'la göndermeniz lazım başkasının telefonla müzikleri. İşte burada çıkıyor. Diyelim mesela atalım. Bunu zil sesi yap dedi. Şu an o zil sesi. Gördüğünüz gibi. Onu tıklasak onu yapacak. Bu videoda bir bilgilendirme yapmak istedim arkadaşlar. Bu bizim ilk videomuz olacak. Görüşmek üzere.